Se galo schizà i maroni? Ghe voria uno che ghe dà na man a cantare, da solo fa proprio schifo, eh. Ciò, muezin, vuto un minareto? Se son disperà, vui butarme zo parché me piaxe cantare, ma so masa stonà! In efeti, co la voce che te ghè, a no i te tole gnanca a la sagra del buelo! Idea! Scolta! Vienme drio. Ma che caso falo? Ma de che grupo sito ti? Dei Castion Boys? E i mia quei de la Pearà? Sì. Noialtri semo quei che sta a Verona. Sé mati, ma sen dei brai putei. E come la gente dele altre cità, ghemo la nostra specialità, che la se ciama Pearà. La Pearà, la Pearà, la Pearà, de solito la va magnà la domenica. Con el leso col codeghin. Medo che drio un bicer de vin, la Pearà l'è na tradision de la me cità. L'è un motivo per stare in compagnia. Te ghe tiri su dele bele bale, se i ghe mete dentro tanto pea, ma che bontà che l'è la Pearà. La Pearà, la Pearà, la Pearà. De solito la va magnà la domenica. L'è bona anca da barela, l'è bona anca pocià col pan. La Pearà l'è bona anca riscaldà.